Welcome to Kingdom of Arakan TV. Ó insanor fua, bafor dhakottú, mar dhakottú, báiyor dhakottú, boinor dhakottú, Allah, Allah beggúnor dhakottú, Allah diya murar maze cúrjo kiri loi, Allah diya asmanor faní bol loiyóre, murar maze baiye baiye dol ói accílam de indi. Aijja tui insanor fua háliyoré, bafottú báiyottú more zuda gorí felaili, zuda gorí felaili. Hone hotá bái? Hone hotá? Basna nai, juwa dine kulat. Nafsi dadi aşika dine kulat. Ó insanor fua, tui kene more bor din age tui nizor bafottú, bafottú, mayottú, mattú, báiyottú. Ar Allah, ar Allah, tui kene tui more zuda gorí felaili, zuda gorí felaili. آتا ہے یاد مجھ کو گزرا ہوا زمانہ، وہ باغ کی پیاری، وہ بلبل کا چہچہانا۔ آزاد مجھ کو کرنے، وہ قیدی کرنے والے، میں بس باہو قیدی تو شروع کر دوالے۔ Ó insanor fua, aijja tui more murat loi baade tor górot aiyóre, ar decór mottú morotture, mor bafalla bekkúre, mor malla bekkúre, mor báiyolla, mor boinolla, mor decólla bekkúre de lon no faite no de. Baciya añder din, insane buzí faijje né? Hora ki hoiye? Há? Buzí faijje né? Ar dara zendilla baciya añder din, insane buzí no fare. Aijja ere zeto sobar maze aiccí de, Ruáingga mozlumor así, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ar karo kalima wala musolman. Mor bái o musolman, kiyó baba belaiye, kiyó ma belaiye, kiyó dada belaiye. Ar karo musolman, nizor abar dadi koborostan belaiye. Madrasa belaiye, mosjid belaiye, hafsana belaiye. Nizor zuguri bandile cúndor cúndor bilding, kotha, duita házar, ekta házar, ekta házar. Yá, kotha harai belaiye. Ar bái, bacir moto kutu baba besi tengari baba lili da, zamun na. Ar kafir mozlumore kuzur din duniyai buzí no fare. Duniyai buzí no fare. Bas no abe nai cuwa kayam ni kunat. Ab juda no abe kayam ni kunat. Ó Rabbul Alamin, baki din dino babottú, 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 babottú dino. Ar karo musolman diya, or laga dustar nizor na era decottú juda ói giyé. Kiyólla juda ói giyé de, kiyólla daiyé de, kiyólla imman duk failo de. Duniyar Inglicot buzaile no buze, Urdut buzaile no buze, Arabit buzaile no buze, Sadu Bazar buzaile no buze. Bas no abe nai cu hekayat ni kunat. Juda de aşikayat ni kunat. dito zagói. Aijja dorbaror mazé, dorbaror mazé kezbat buar gorom. Ziba nam asé mozlum ókkole, e guzori guzori guzori, bazi dóilla onikkan Husen, onikkan Husen. درد دل کس کو کوئی تو غمخوار نہیں، اے خدا تیرے سوا کوئی مددگار نہیں۔ Ó Robbul Alamin, tui añáre mozlumor sára dóriya kiyó nái, mozlumor sára dóriya kiyó nái. Asé né bái? Abar asé né? لا خالق إلا الله، لا معبود إلا الله، لا إله إلا الله، لا ناصر إلا الله، لا ضار إلا الله. Allah bade kiyó nái, Allah bade kiyó nái. Ó mozlum ókkol, ekbar bari tiyam gorí, baf ma felaiyóre, dec tiyam gorí aiccó de musolman ókkol, Allare dóron bade, honikka kul nái, hono kul nái. Hare dóra boli re bái? او بھائی، ہم سب کو حفاظت کرنے والا دنیا میں کون ہے؟ To duizone hoilo bole ki? Kintu akar bole na, ہم سب کو دنیا میں حفاظت کرنے والا کون ہے؟ Hone goribo de, hone goribo de, hefazot? Hone goribo de? Ar bái, Allah Rabbul Alamin, Forwardigare Alom, añára zendá así, añára gaga dai de no. Insan ókkolor bútore Allah Rabbul Alamine hodún fozilot wala insan banai de asé. Enna no bái, insan bekkún ekku bái naki bec kom, bec kom asé? Ere bútore duniyar maze bekkúnottú mane uttom tabka. Beci etto usol sinor maze asé de, beci izzot wala, somman wala, guna zara. Zunore hoó, unore hoó de nobi. Unore hoó de ki ze? Ei, añí de one zen nizor nai ara dec sári, nizor gór duar felai, gór bari felai, sombot felai, don doulot felai, sibuare felaiyóre e decót aiccí. Héndilla Allah Rabbul Alaminor lagala nobi ól, Allar adijja nobi ól, ella kiya 2,24,000 poigambor ól duniyar maze fatáiye, unore Allah e dinor hátire, mar bái o dustó buzurgo, nizor madori woton cúraiyóre oinno zagat loi giyé de asé. Asé né? Ó bái, asé né? Endilla hoiba asole ki hoibo? Zar kualot giyé na, giyé hoiba dini. E na, na bái. Ze? نہیں سکتا کبھی لکھا تقدیر کا، نہیں چلتا انسان کی تدبیر کا۔ خرقۂ تقدیر کو ممکن نہیں کرنا بھی وہ۔ سوز غم تدبیر سے گر عمر بھر سیتے رہو۔ Bái, hóbor ekkán farile, hólibar duare zai tali di fare. Hólibar duare zai silai di fare. Fare na? Mar bái, hóbor farile hólibar duare zai silai di fariba de, tali di fariba de. Hono Allar banda zodi kual fari giyé de óile, duniyar maze hono hólibar duar no faiba, tali dibálla, silai dibálla. Faiba né? Ze? Tali buzo, buzo, hólibar duar ni, hólibar duar. Kemon? Iba kul hólibar duar. Hólibar duaror maze kual silai de mecin nai, kual silai de fuc nai. Ebar Allah mar bái, خرقۂ تقدیر کو ممکن نہیں کرنا بھی وہ۔ Gumar barsi tero. Ze Allah Rabbul Alamine kual fari diye, ke hoóde? Ziyábe hoóde, yá hoóde bitula gore. Hosu ho, hosu gore de kual gore. En no bái, ze Allah e kual bone diye, ze Allah kual fari diye, e Allah Rabbul Alamine saile abar bodoliyo di fare, bodoliyo di fare. Fare bái? Oi fare na? Mor bái, Allah dorbarot hono ziba homi nai, Allah Rabbul Alamin zibar uore ayat dóri banani, la ilaha. Tuki no bolo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalima foijjé musolman ókkol. Ar bái, dustó, duniyar maze nafa dóiya Allah bade kiyó nai, nuksan goríya Allah bade kiyó nai, asmanottú zot dóiya Allah bade kiyó nai, zominottú dan dóiya Allah bade kiyó nai, mar ferottú bacca dóiya Allah bade kiyó nai. Asé na? Asé na re bái? Allah ze ze gorí fare. Fare na? Mor bái, dustó, torfatu aine jahan barham zanad, kas nami arad ke hajat ham zanad. Ze Allah tuáñr kalima no biyé, sara jahanore uran banai fela fare. E Allah Rabbul Alamin iba ajo asé ne nai? Asé ne boli yo? Abar Allah asé ne ar Allah? Allah, la ilaha illa hu, al hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Allah hoódde añí zinda. Allah ziba bóle dóri na, añí zinda. Zinda, zinda, ana al qayyum. Qayyum ka maana saare jahan ke nizam ko sambhalne wala, saare jahan ke nizam ko thamne wala. Sara jahanor nizam to ya honno de. Allah bái, Allah bóle fare na? Hoto Ar kini gorí apni 100 góror mazi ói de. Ana bái, 100 góror duar de aite aite, ítara negabani goitte goitte, ítara sonsok goitte goitte, ó Allah, gaora ói zaibo de, dúri fori dibo na, dúri ito fondilla. Allah eto bel uçé de Fiji óite, bel uçé de Brazil óite, kintu Uttor Koriya, Dokkín Koriya, tamam ribu. Duniyar mebor bútore zeto duniya asé, eto duniya no sóor óde, Allah ttú zurari no niki? Aine zurari Allah ttú. Allah formaiyé, "Ó banda, tora añár dóil no faris. Tui añár dóil no, añí tor dóil no. Laisa kamislihi shay." Allah dóil ar hono keu no fare. Allah formaiyé, "Añí sara jahanor nizamore sóliya de re, añí Allah ttú honodin la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Añí Allah ttú honodin zurani no, gumzani no." Añí Allah, abe, añí na? Tui Allah saile faribo na? Ki faribo de, bicí hoiyum to, Allah faribo. Abe, mon beci hala no goijjó. Dailam buli, coronarti bolilam buli. Ane bái, egoror Allah, egoror billah, ar Allah digaror kil zar kuare ze sitir bolilam buli, perecan no óiyo. Ín añí, añí de one gaga, ella duk fai de no, Allar ador nobi ó duk fai. Faiye na? Sob faiye. Hozrot Musa alaihis salatu wassalam. Ki nam de? Iba har górot fare no óiye? Ín hoiré fare niki? Fare de? Ferunnar górot fare no óiye de Musa. Ke hobe? Ferunnar górot fare no óiye de Musa. Ferunnar górot maiye dóri re. Manúic duare dudine ekku suare baijje mari félai dibe. Ílla gótona asé. Inor bodolar maze Musa aláihis salam decót tái no fari, mor bái o dustó, dec sári dargói. Dec sári ki goré de? Dargói. Zaiyóre zai cóhore Modiyon foóñiccé. Cóhore foóñiccé. Cóhore Modiyon hoó de, ere Allar nobi asé, íbar nam Cuaib aláihis salatu wassalam. Cuaib aláihis salatu wassalamor gura ze fua, sóol sorai giyé. Ki sorai giyé de? Sóol sorai giyé. Sóol sorai giyé de re. Uggwá cóhore Modiyonor maze kua asé, kua íba gúri diya táke. Ze fuaine sóolore faní agottú hábai no fare. Kiyá? Kuar gúruni asé de yián maiyafuaine tuli no fare, bol nai de. Morotfuaine tuliyóre ítara agottú hábai bade, fitottú hábai bade ze fuaine. Hozrot Musa aláihis salatu wassalam yá nobi no. Zaiyóre cóhore Modiyonor kuar hañsat zaiyóre foóñiccé goi. Foóñsiyóre ze fua zate namukira goijjé, tuáñra kiyá dekíyo? Hoó de añára sóol sorai de zaibar ni. E morotfuainde faní hábai bade añára hábai fari ki, añára gór dekete morotfua bisi zagói. Ama Hozrot Musa aláihis salatu wassalame kuar gúruni nize bade tuliyóre, zerban ure fuair cúror maze faní hábaiye, faní hábaiya. Faní hábaiyóre zerban sóol loiyóre azi foóñiccé górot, azi cóore foóñiccé. Buzí faijjó né hotá bái? Hotá foóñiccé de? Arab. Zerban dore bafe hoó de, "Uthó, aijja kiyólla en sóore tuáñra aijja kiyólla sóol loi?" Hoó de bái, leilla cúndor diya, mucca bokka, beci duwa duwa cúndor boli. Íba yá añáráre kuar gúruni tuli diye, añára sóolore faní hábai agottú aiyí. Ó Allah. Bafe hoó de, "Ozi, eilla zerba, eilla manúic íbare to kissú dam don sa, íbare daiya goijjá." E hoi, Cuaib aláihis salatu wassalame zerba gore Musa aláihis salamore dai dibo. Zerba dai Musa aláihis salamore hoó de, "Ó manúic, íba to honó no zine, maiyore hoó de ilaya." بسم الله الرحمن الرحيم. إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. Añár bafe onore dhaker, añár bafe onore dhaker, kiyólla? Hoó de, ليجزيك أجر ما سقيت لنا. One añáráre kuar gúruni tuli faní hábaiyó de, yíanor bodola dibolla añár bafe onore dhaker, añár fuañti dhaker. Musa aláihis salam hoó de, bidecót ailám, daáte duro diyanor zorurot buzí no faribo, no buzí no faribo. Nuwa nuwa aiyóre añára, zare ze daki ke giyé buzí no na, no buzí no bái. Musa aláihis salam hoó de bái, daáte ke zar. Musa aláihis salam bisi bisi de age age zar, zar, zar. Etúnor maze bóle halka sába boiyar báiye, boiyar bái onor dara Cuaib aláihis salatu wassalam zerbar gaar maze bidore diyan tai accíl, tai yián ekkene gori uor mikká guriyóre kengottú daiye. Ki daiye de? Kengottú daiye. Mor bái o dustó, Musa aláihis salatu wassalam bisottú, zerba muúntu, zerba kengottú rangui mator Musa aláihis salamor sukor nozor goijjé. Nozor gorar fúañti fúañti Musa aláihis salam hoó de, "Ó zerba, tui bisottú ai, ai muúntu aiyóm." diyum. Añí muú dóiyum. Te hoóde, "Óre rasta no siniba?" Hoóde, "Añí no sinilé, e hoóde tui, dene zo, bame zo, dene zo, bame zo, e hoóde añáre." Buzí faijjó né hotá bái? Tóile mor bái o dustó buzurgó, hotá buzáiyo bála. Uggwá gura zerbo, zibáre kini gorí tebottu dahá giyé bóli, Musa alaihissalatu wassalamor dhoilla nobiye zerbo ibáre fissá diyóre, Musa alaihissalam agottú giyé de óile, aijja ó bái bóli aiccí de musolman ól, zune la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kiyá aijja musolman ól, gór bari tiyag gorí, fuain felaiyóre, ma baf felaiyóre, ziboni aiccí de musolman ól loi, aijja añára zena táki zaga yíanor maze, maiyafuain ólor honnán dusel de, honnán dunisa de, kemottur hotá de, muk kúlla de, dua kúlla de, in beggín dahá zaban gorí, maiyafuain soler de, aiyér de, óile dekí bade yó mana goijjí na. Goijjí né mana? Ó, mana goijjí na? Há? Musa alaihissalame maiyafua gura no diye, maiyafua ibáre fissá félai diye, diye na? Aijja tuki sura de, lainor maze maiyafuain de, morotfuain de dhekka mare de. Há? Maiyafuain de, beporda sáte, bar gorí nele de. Ó mazi, ó hek mazi, ó ecór mazi, ó murubbi, ó juwan, ó alem, ó awam, ó toblig wala, ó pir sáb, ó murid sáb. Aijja kiyólla góror ki, góra bóibo ki, bábi zaiyo na. Há? Bábi zaiyo na. Mor bái o dustó, nizor ma baf félai ailam, gór félai aiccí, sompot félai aiccí, dhon doulot félai aiccí, ói, ói. Mikká sai sai guzori guzori adot musolman ói. Ana, mikká bura dekíle, sukor faní gái no fare. Há? Mor bái o dustó, hañdile no óibo, hañdile no óibo. دل بدخواہ میں تھا مرنا یا شرم بدبینی میں، فلک پر ذوق تیرا ہے گرماوا تو کیا مارا۔ Nizor bibire beporda raái di, nizor bibire bar gorí neelai di, nizor zerfuaindore bar gorí neelai di, nizor bibire duan besa di, dite dite duan besa di, ya. Than besa de maiyafuainde, no besa? No mate. Yían to ze, joto beci banai de mone hoó. Há, beci banai de mone hoó, bábi, tor banai ki moza? Than moza de naki kira moza de? Than moza de. Ze? Ar musolman ól loi, than besa diyó de bibire, than besa diyó de ziyóre, tukin Allah nelai diyó de bibire. Ar bái o dustó, Musa alaihissalatu wassalam, gura zerfuainor bade yó, kemottu dekíyore, Musa alaihissalame zerfuare fissá félai diyé de no na. Ze maiyafua bar gorí neile duan beser unore, aiyér de onottu geriya diyore, gondora diya foribo na. Foribo na? Ze? Foribo na? Foribo na. Hotá aibó aste aste, inshallah. Añára foribo na bái? Gondora diya foribo na? Iya don na? Ze? Ó Allah, abar, abar, abar gór tháma dise na, Allah, gór ar tháma dise na, ói. Hañdile no óibo, hañdile no óibo. Ki mor bái o dustó, fortom nizor bibi ore thík gora foribo. Hare thík gora foribo? Thík gora foribo na? No foribo? No báiya. Kiyólla thík gora foribó mane de? Añárar morotfuain zun asé, un driver. Un ki de? No mate. Añárar bibi ka? Bibi ka? Passenger. Morotfuain zun asé, un Driver maiyafua bacinda. Driver ottu ze gari solaibar somot, ana, passenger-ore keéne nizor moksodor maze foóñsai di faribo? Keéngori foóñsai di faribo de? Honnanttu brik dóra foribo de, honnanttu giyar tula foribo de, ana, honnanttu bel diya foribo de. Iín zen driver-ottu sók raká fore. Ana, mor bái dustó, mor bái, bibilla buli driver hísabe. Ar bibi honnanttu keén gorer de, honnanttu keén no gorer de, córiyotor birudde soler ne no soler, iín beggín añí de honnanttu sóze saiste gora foribo. Foribo de? No mate. Ar foribo na? Zeilla driver gari solaibar somot, muúntu kuñur forile, sóol forile, goru forile, manúic forile, agoiccí de, dúr dúr de goille agoiccí de. Buzó na? Buzó na? Yá, yá, añí driver hísabe. Ar bibi hono accident no óile, ar bibi beparda soli, alga morotfua, alga morotfua fúañti soli soli maiyafua hono accident no óile óile, añí ekzonottu maiyafua bar gorí dile, bar gorí nile dile age bel diya foribo. Ar ki diya foribo? Bel ki? Bel ki? Hey, bibi! Hoilo! Namaz! Mui hoile wazot goijje, Allah Kuran Corifot goijje, Rosul hádis Corifot goijje, no neri bala, tui no neri. E ó maiyafuare dhak diya foribo, tombi gora foribo, faizunna. Nosiyot goro, nosiyot goro, bel do. Age bel do. Baade yó no niki. Mor bái o dustó buzurgó, driver gari solaibar somot bel diba diyo, sóol foijjé de, goru foijjé de, manúic foijjé de, ba no lore dóile, driver muúntu zodi foijjé dóile, dam gori brik dóra foribo. Buzó na? No mate. Brik dóra foribo na? Yá, yá, bibire mor bái o dustó buzurgó, bel diba de no dóile. Ar de bole bel diba de no dóile, dhak marilam, nosiyot gorilam, mori gelo, ta huwai gelam, fulai gelam, no niki? Brik dóro. Buzí faijjó na báiya? Keéngori brik dóro de? Maiyafuare tugari de dóri ore, gordola di, no neri iskuri kira diya foribo. Yá, to somot maiyafuare kiyólla mari de ara? Yá kiyólla mari de? Yá mare de, yá bade bade uçí mare de, enno salak ói de ara. Ken salak? Ken salak? Ite setto nirita goro. Maiyafuare nera diye, naila, beci ador goro de mohila ókkolore. Tui za amade sulu tubi ekkan lamba edi anle za bor tole loi. Iba ye mouka ye to ade duniya to. Na buzo na. Ye mouka ore no mato age. Pai na? Ene mouka ore to pai ye maiyafuare na bolo soruri. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Subhanallah, Nauzubillah. Maiyafuare mouka faiyóre nomaz no fore. Ere kemon táke na, ere nomaz fore na? Hotá yó na? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Decót de na. Lewani ke zalum de musolman ókkol. Aijja nizor bibire hotá hoitó no faro. Há? Hote, bibiye hoibo ki ya? Hotá baade onora nonora dá berai uthi ki? Hoiye na? Hoiye na mane? Ar bái, ar bái, ar bái, ar bái. Ki? Nizor soke dekí de. Ar ibar somot madrasa zaibar somot, bazar zaibar somot, madrasa zaibar somot dekí de. Ziyan ziyan maze tukin de, tala maze, ziyan ziyan tukin de, yar maze. Elo ere, membar sábor gor foijjonto latta dóri tiyari ere. Morot fua, maiyafua, furaiya, furaiya. Zaibar sare dari furaiya, mata maze tubi. Yane bodol loi tiyari ere, zuhuror nomaz no fore, asror nomaz no fore, mogoribor nomaz no fore. Fore na? Há? Fore na bái? Fore na? No fore, no fore. Maiyafuaindóre nomaz foitto óile tor bana dite zuite ye. Hote rato nomaz fora ase niki? Hote ni? Ere duro aiyé. Há? Buzá de aiyé, añí nomaz foribo, hoór aiyó. Hoór bade maiyafuaine nomaz no fore de. Ar bái, ari no mariba, ari no mariba. ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Ari mariba, ari mariba. In kissú hoiba na, eto waz bout dure asé, ona buli na, tui na. Ze? Formaye, maiya morotfua kettú górot maze luçi roiyé, maiyafuare tuki nala bar gora nela diye. Maiyafua yo mekap tana mukot maze di. Wanda de uggwá disa mikká diba bindi. Bura abbua gan no dile beci maincé hoibo buli re. Gan di diba, gan no de ban. Ze bura gan di din gan no de ban na. Kiya? Ze bura gan diba diyo. Maiyafuar honnantú usol de, honnantú niso de, honnantú sundor de, honnantú hollilla de. In bekkín dahá za, ella burha iba kindi bade yó no kinde ban no na. Hona bái na? Ar maile kuri usor kanda hoti kinde. Ki usor kanda de? Kuri usor kanda de na? Kuri usor kanda de. Onno kanda de bekkín tola gola boinna. Ere abar maiya boinna kuri usor kanda hoti kiyólla nelaiye. Iyan beci sunde saite gori bout bosor tuwaiye ai. No faitté, no faitté, no faitté. Ar ze bosor emun gela, ze bosor emun gela de fai. Fúni faijjó né? Kiyólla abar óre, maiyafuar sentar din 20 bosór maiyafuaindólla nelaiye. In muúntu nizo permanent 20 bosór dua. Ella mikká na? Ella mikká. Tó maiyafuar théng tuli engori maitté motto na. Ekku fua dite no boiye théng. No boiye na. Ekku fua dite boiye na? No boiye, añí uá boiye mobile mani dite 20 bosór de. Mobile to 20 bosór fua dibo de, maiyafuar muúntu torhari asé, fisóttu torhari asé maiyafuaintú. Buzó to? Há, sompotti ni? Há, maiyafuar sompotti fisóttu 20 bosór 20. Maiyafuar sentar 20 félai ebar fua dibo de torhari dunu Allah de muiya. Buzó to? Torhari dunu Allah de. Buzó? Ar maiya dustán, buzó, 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 buzó. Ó. Añára fúnor maze zahani mosola goijjí bade ó, namase. Ki bade? Há, borki bade. Borki maze kessú bade diyóre, ó tu duiya zani bade, ó nika. Ki, ki hoó, hosur dagua. Hosur daguar fua hoó de? Hosur daguar fua hoó de. Nokut thaile, mase zodi nokut thaile, bourer mase nokut thaile, engori kiyá lari diya? Lari dile engori ya? Borkile man no hoó niki? Engori lari dile, ki dile? Lari dile mottor, mor bái dustó ar buzurgó, lari dile mottor. Zamani mat dure asé de bái, en jinis ibá ken dahá zar lore buli hoi bade, añí no maille ar zone mari dibo buli hoi, duriya diye mare. Hone, hone, zamani mate mari diyar fore ibá asé, fura goille rat tuli felaiye. Zeilla mor bái dustó ar buzurgó, zamani mator adar nokut kari lari dile kuttá. Ana, maiyafuainde nela zala goribar somot ze alga morotfuainde nokut kaibo buli. Allar naforman óile, Thailandor de Cina kompani óile, 20 bosór sentar hodún nelai óile, zamani matore adar lari de fán gori, maiyafuar bitor torhari re lari dibolla, mor bái dustó ar buzurgó, 20 bosór sentar nelai de. Buzí faijjó né bái? Há. Maiyafuar indi torhari lorar fúañti fúañti dui tin gela zamani mat hodún asé de. Ore maze zal mat asé, ene hodún dui tin gela zamani mat asé, dui tin gela zamani mat asé, torhari lorar fúañti fúañti duriya aiyóre, maiyafuar thuki loi, Irani bura gati 20 bosór sendal pindi. Ana, iyane bozaror maze tukin nan bor tole loi, bar kule neli, rasta bai ani zaibar somot maze, Cáh duanor maze dui thénga zalani bad boói sáh diba, buzó na? Na buzó niki? Dui thénga zalani bad boói sáh de. E one maiyafuare dito torhari loijjé rat. Duri ekzon aicce, aiyóre adá bana, fiyala mesor uore táki giyé hoilo de. Duri aicce, aiyóre hoódde, "Babi, assalamu alaikum. Tuáñre sini mama lage, horiya hoó na?" Zai hoódde, "Gurada, wa alaikum assalam." Há, salam beci miça gorí di, "Gurada, tuáñre to sini mama lage, tuáñr bodda gat gom no lage bóle niri de, tukini anu more sosure to di gabbe." Ite hoódde, "Babi, in honno sura di mui hoi farom, gelde aile sura inno." Añí gelde aile sura inno, azor bái, honnot to hoi fari ai. Honnot? Hoódde TV tower ot. TV tower ot. Dure guri dahá di. Te dure dure, babi, tui kengori zano, maiya manúic uggwá hoódde ekkán CNG loi. Há, CNG loiyóre. Maiyafua de alga, morotfua alga, maiyafua daottú boiyóre, maiyafua loi morotfua loi baza diyóre, sóile toke furaibálla TV tower ot zargói de, morotfua górot boi táki baade mana no gorá. Mana goré né bái? Ó Arkanor juwan ókkol, ó Arkanor murubbi ókkol, maiyafua loi, hane, sóil suraiyóre, aibár somot ze tar nombor ibáre diye, ibár nombor te loiye, loi baade mouka faile mottor, tara duizone hotá hoór, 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 hoór. Ar bái, ó bibi, alga morotfua loi randa bazi goijjé din zena, itare tui saiyé din ó zena, ibáye ite tore saiyé din ó zena, ite tore dóijje din ó zena, tui itare dóijje din ó zena, itar loi hotá hoó din ó zena, beggín zena, zena zodi goró tóile mor bái, ó Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hádis corifot formadde, "ما من قوم يظهر فيهم الزنا إلا أخذوا بالسنة." Emon Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam e yar 1453 bosór age hoiyé, ze hono koumor bútore zenar beban solibo, Allah manúic ókkolore kar sali gorí dibo, kar sali gorí dibo. Kar sali aiccé na? Ze edún maincóre, Bengal zominor sorkar óite, pablik óite, gari óite, duri óite, raza óite, forga óite, ene iskul fuain óite, moulovi sáb óite, mastor óite, daktor óite, digiri ola óite, toblig ola óite, beggúne mor bái ó dustó buzurgó, nizor fuain zeri, fuain zeri, ala muhajirin ore diyóre, fek borai no fare, fek borai no fare. Cúkuriya nai. Cúkuriya asé né? Abar cúkuriya asé né? Ha, ha, ha. Yián to bóle, eriya. Ze ofisar ókkole rilif der, racon der, manúic ókkole bóle, ítara táke, ekbar cek gorí zao, cek gorí zao, cek gorí zao. Bái, আপনি কি রোহিঙ্গা? বলে, হ্যাঁ। তাহলে রিলিফ পাই না, সুন্দর করে চলতে আপনি বলো, কোথায় যে বহুদিন কেউ বসতে হবে। আরে বস, বসেন। বস। আপনার রিলিফ পাই না, কোথায় যে কে দিবে বসতে দে, বস। আপনার পাই না, দেখতে পাই না। হয়তো ফান হল যে আর ফোন করে যে বাকি আছে, দেখতে পাই না আর। Ofisar kúci ói, ei kúci ói, ei kúci ói, kúci ói hoódde bóle, tuáñre hoódde né, tui ki aiccí hoói, ze hoódde né, elagói tuki át diya diya za, sura loi. لئن شكرتم لأزيدنكم. Abai, zar hák tar aiggo mano, cúkuriya adai goró, naformani no goijjó. Naformani no goijjó. Mor bái, Allah tore eto dua diye de, eto dua suk diye de, nak diye de, ei mekkin gorom maze tui boi táki no cúkuriya adai no gorí, bibi ore bar gorí nela di, zenar guna gorí le, tobdala farailla ke deki de de, kuno ore kal tali anote, ó musolmanor bibi, ó musolmanor juwan, Zar bibire datu datu thíng gora no foribo na? Foribo na bái? Ói foribo na? Ar bái, Allar nobi pak zubane formaiye, "لعن الله الناظر والمنظور إليه." Há, tuáñra de sóiya de, ze zar, tar uore Hódar laanot, ze zar, tar uore Hódar laanot. Ó, buzí faron na? Ze zar, tar uore Hódar laanot, ze zar, tar uore Hódar. Tar uore de, laanot mane ki? Hóde Allah ki rahmot se duri. Laanot ka mane Allar rahmottú dure tákon. Allar rahmottú ki tákon de? Dure tákon. Abar hóde Allar rahmot no táile hono uggwá duniya soli faribo na? Abar to maiya boinore bái boinore razi, zene ma gere maze Allar laanot, Allar rahmot faiyum na, faiyum na? Allar rahmot no táile, iya de terbalor basa de, terbalor sari mari zibon ala gore, iyattún bade Allah Rabbul Alamine obottor gori deháte lagibo ya. E hotá na, ar bái, ar buzurgo, huciyar ói zagói, huciyar ói zagói. Ya, kone ek awaz óiyore, bibi emni gorgora gelo, gorgora gelo ya. Halo bái, gorgora gelo buzó na? To buzó? Buzó na? Tarfore neiba, honnán tún zoldi, honnán tún zoldi, biyá kino goriyore, dutinga zani maze tuáñre ciyar goribo. Ciyar gori zena goró dóile, duniyar maze ekzonor duara agagura farile tiya dusi tiya duwa kone duk faiba. Faiba naki no faiba? Ze maiyafuare bar gori nela di, góror maze boi táke, ibare hoó de doyus. Ibare hoó de ki ze? Doyus. Ere hoó de ki? Ó bái, ibá hoó de añárar ma sáb, ibá hoó de añárar mazi sáb, ibá hoó de añárar hed mazi sáb, ibá hoó de añárar moloi sáb, ibá hoó de añárar amir sáb, ibá hoó de añárar juwan sáb. Ó, sáb lokob faila, sáb lokob faila. Allar nobi ekkán tuáñre taitel der, doyus sáb buli hoi. Doyus hoó de ibár uore jonnot haram, subhanallah. Doyus ókkol ki haram de? Era ki jonnot ókkol ki jahannam de bola? Ze kiyólla cúde ói? Arkanor maze aile no fari, era cúde naki iman basaibálla cúde? Ami kiyólla cúde ói? Iman basaibálla cúde, musolman ókkol. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iman basaibálla cúde, musolman ókkol, Allah morot ókkol. Jonnot haram ói zargói dóile jahannamot zagói. Foribo naki no foribo? Ya Allah, mor bái o dustó buzurgo, mane, hoto huzur nere dine naki? Namaze huzur nere dine? Acca, ar huzur nere. Ere, ar honna bare de, to bela buna lage. Iyan Allah bela buta iya. Honna lage Allah iyan bela buta. Ar hoite mone hocce de, ibe ki ar? Mok hotá, ar Mok, Bormi to, ibe ki ar? Ibe ki? Kafir. Namate. Ibe ki? Kafir. Ibare foicá do. Diya, engori. Hísab gori diyo to ki ki? De? Hísab gori diyo to na, iba no hísab. Iba diyo to ki ki, hísab gori diyo iba. Iba diyo to ki ki hobo diya? Sali. Ki ki de? Sali ki? Salu no. Ki ki de? Sali. Thík asé to. Iba ki ar? Ó, boila, ó, zero to iba ki? Kaji kafir. Wa, wa mane iba, ehón kafir di iba 10 bái? Ki de boi? Kafir. Ki de boi? Kafir de boi. Are, kafir de ware, are, salim no banaito mone hoile, ware, kafir no banaito mone hoile, hoile ise de uribo, hoile ise de uribo. Namate. Lamba ise hoile uribo. Iba di, zero to iba di, ise lamba gori dile, wa, ise wa. En na, iye tambu na, no. Kafir engori diba de, lamba ise dile, kafir ise ka. Eto mane salim no oibo, tambu no oibo. Ane, Mor bái dustán, lele de Umar dun, salinge de tambu, ulle de musolmanor maiyafua dune la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalima hoijja bolo boro goríballa, kafir salingottú boro goríballa, ware tambuttú boro goríballa, ze lafai jare abure, musolmanor maiyafuattú no, uitarottu boro goríballa, lamba lamba burka finda goríba. Ki finda goríba de? Lamba burka finda goríba. Irani burka findile no óibo. Irani añárar decóre goríb óiye Irani. Irani burka añárar bái dustán, Irani, Irani, Irani. Ei Irani burka ar no óibo. Ar halagar maze hudun maiya maze bani laga de burka asé de ho. Lama zikka ar bokole gele, o bazi halagar maze beggín gomla niya. Maiya maze fore de faida de maze suk duro da, da, kitu da, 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 dire hode, biye buri dilla. E hode, in hi burka de. In hoi ki hode bái? Burka mane ki? Burka ka mana, maiyafua sodor dan lor. En burka finda de, burka finda ye, maiyafua honna tu sala de, honna tu ni sala de, dan na uribo. Ibar hode burka, Irani burka findile, honna tu sala de, honna tu ni sala de, honna tu sala de, dan na ne. Dan na ne? Dan na tuile, Irani burka findile na jaiz ne na jaiz, mole ko tu hua uribo. Añára ei diba diba botuwa. Añára kotá diba diba na, bái, bái. Ehón Allah, añár bái, o dustó, Ala bái. Accá. To beggún fiso goijjó. Hozorot Musa alaihissalatu wassalam yián ki? Shuaib alaihissalatu wassalam dol baade hotábattá sabit óiye, 10 bosór Musa alaihissalatu wassalame Shuaib alaihissalamore sóol goráiye, hobor hoódde? Baikká dure ki waz ai? Ana bái, hobor hoódde to? 10 bosór zalai baade Shuaib alaihissalamor fuañtir fua Sofura buli ói. Ki nam buli óiye? Sofura buli ói, ibare Shuaib alaihissalame neka gorai diye. Ki gorai diye? Neka gori baade hodin táke, roiye, roiye, roiye táki baade Shuaib alaihissalame hoódde, "Ó Musa, bout din foijjonto tore mui rakílam. Ehón zate mani tor gór tui gór goi, tor decót tui zagói" buli ói. Shuaib alaihissalam de nizor de bostor furare kissú hadiya tadiya diyóre, sób hók diyóre, góttu nelai diye, nizor decór maze Musa alaihissalam zagói. Hoçé zagói? Namate. Hoçé zagói? Zagói, Musa alaihissalam zagói, zagói. Zaite zaite hoddúr zon bole, beli beli andár ói giyé goi. Beli beli ki ói giyé? Andár ói giyé goi. Andár ónor fore, andár ói giyé karon maze Musa alaihissalamor bibittú baiccá óibolla buli ói, fek gori cúru óiye. Ki gori cúru óiye? Fek gori cúru óiye. Kurar maze andár ói giyé de, sol ikká gori goi, ikká zar goi, ikká zar goi. Musa alaihissalamottu batti nai, oin nai. Ebar andáror maze sol óiye lage, tuaibolla oin lage. Maiyafuainttu baiccá goiccá maze oin lage, yíanolla oin lage. Musa alaihissalamottu oin nai di zabe. Musa alaihissalame bibire hoódde, "Ó bibi, yían maze toroni, ó dure nikká ekkan zagar maze oin dahá zar, añí di kena oin ani goi." Oin zodi no faite óile, hom az hom ere rasta dahái dibolla manúic faiyum. Óile manúic faiyum, noóile oin faiyum, toraiyum, tora buli ói, Musa alaihissalam óinolla giyé. Óinolla zate thaim maze, mor bái o dustó buzurg, Musa alaihissalam bole zeto dure, zeto óinolla za, oin bole eto dure zagói. Oin bole eto ki zagói de? No mate. Dure zagói. Zeto na eto dure zagói. Musa alaihissalam beci dana. Musa alaihissalam beci ki de? Gussa wala nikká. Oin ore hoódde, "Tui zeto dure zabi, añí aiccí de, ferot no zai, matto tui oin loi mori maicca." E ói, óinolla zaite zaite boinor hañsa hañsi giyé, Musa alaihissalame deké de oin zore de kesa gasot. Oin zore de ki gasot de? Kesa gasot. Ó Allah, ailám de óinolla, yá zore de kesa gasot. Ekka ekka Musa alaihissalamor dilor maze boiya giyé goi, dóra giyé goi. Óile noóile zetó zaittí, ekka hoóina zai zai óile, zetó maze hoóinar hásá hásí giyé bóle, hoóinar indi dhak maredde bóle, "Ó Musa, tui aiccó de yián beci pak zaga, ere zuta loi uçí no faribi, zuta kúli fela, zuta kúli fela." Ki kúli fela? Ó Allah, Musa aláihis salam zuta kúlite hoilé bóle no kúli faribo na? No mate. Zalot kiyé? Giroste zeén hoó, eén mana foribo no foribo? No buzó bála bái. Musa aláihis salam zeén hoó, eén hoó, giroste. Íba eén hoó de, "Ó Musa, añár góror maze sendal loi kúli no faribi, zuta kúli fela." E hoilé Musa aláihis salam kúla no foribo? Musa aláihis salam zuta kúli felaiyé. Ki kúli felaiyé? Zuta kúli felaiyé. Mor bái o dustó buzurgó, Musa aláihis salam íbar fiyasa bonni de, ói age de tolla, ói tolla ki dite maze ói giroste hoó de zuta kúli fela. Zuta kúlite honor fúañti fúañti Musa aláihis salam zuta kúli felaiyé. Ki kúli felaiyé? Kiya? Ói lage de, íbar hotá añáttu mana foribo. Foribo na? Aiyó, Bangladecor zominor uore aiyó de musolman, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ere aibade, añí de onottu háiballa faik lager, faní lager, háiballa bát lager, fiballa faní lager, táiballa gór lager, zaraiballa hombol lager. Lager né? Tóile ere hombol doiya, faní doiya, bát doiya, gór doiya, letrin doiya, lafaik doiya, manúic hozun asé né, girós hozun asé né? No mate. Asé de óile, abai só, abai buzó. Zune añí de onore faik der, hombol der, racon der, soil der, tel der, gór der, zaga der, unor hotá añí de onottu mana foribo na? No mate. Yá mani né? Ítara hoódde hujja no diyo. Ítara hoódde suri no goijjó, dahati no goijjó. Báiye báiye mili mili táko. Hé, hoór na? Hoór na? Añára ítara ki mani né? Hé? Mano dóile. Hé, zebar gottú faní loi, faní loi. Hái gottú faní loi, gottú maze duppur duppur mari ore. Tuáñr foroz na dine kindi, ledar gan gori félai de, waitar gan gori félai de, nattún tait gori félai de, nattún gori félai, saikel gura félai de, girostor hotá mano de na. Hé? Mano na hotá? Musa aláihis salam mainné né? Mainné né bái? Añí mani né? Honikka zodi mana goillé, ei gorí kiyólla bái dibo? Hono buzar buzar na. Hono tol bol dine bái na? Tol bol se boro. Azadir amar lagto de, kullum koum to ese de musolman goillé, gairot kore félaiyo, demak kore félaiyo, tol bol dine bái niki buli oi zuban tún elali de, tol bol dine na? Hotá tui bole de, نمک خوردی نمکدار شکستی، طریق بی‌وفایی را گشادی. Ek góror maze zamai berai diye, biya berai diye, hon berai diye, berai diye de, dottor na bile cúndor gori, miu dun diye de, in miu dun sura na lela. Buzó de na? Nanan kisimor ki diye, hána diye, ere nun hoddá diye. Mane, nunottú cúndor gori nun loi sale ekka gan dinor maze maki diye cúndor gori, bek gori bát háiye. Bát hái bade hoóde nun ere diye de bolo boli oi. Bát tat háiye ere zodi nun hoddá diye asar maze bát belaile, manúic ekka gahara no buzó na. Ekka gahara no buzó na. Allar buzurg ore maze نمک خوردی نمکدار شکستی، طریق بی‌وفایی را گشادی. Nun háiye, nun háiye, nun háiye, manúic háiye, aijja Bangladecor zominor uore aiyóre, Bangladecor nimuk hái, Bangladecor faní hái, Bangladecor bát hái, Bangladecor zakat hái, Bangladecor bazar zai. Ó musolman ókkol, ziyót ziyót terrorist bano, ziyót ziyót cúra hor, ziyót ziyót bazar zai hoijja dor, ziyót ziyót zai mane pecab goror, ziyót ziyót paihána goror de, ziyót ziyót paihána hora gori goror de, girostor hotá no manor de, nun háiye nun dari bagor din, ekka ekka hórami ne beci hórami? Ekka ekka hórami ne beci hórami bái? Allahu Akbar. Buzí gelo baba? Ei onorare illa gori dola gori hotá hoibolla deri ór, beci deri ór, Abdul Aziz. Aijja mouka faiyí de bái. Ar bái, incállah, bekkún manibolla toiyar né? Náki ere ham kúci goittó aiccó de bái, hoó bái. Nizor fuaindóre, nizor maa bafore, nizor bái beradore, nizor pewan maze asé de, somazor maze, farar maze, soddarir maze, bolator maze asé de manúc ókkol, zar zar mote zodi bekkún zar mote, thík gorí faribá né bái, incállah? Faribá né bái? Incállah buli tela goittó no buli hoódde na. Ze? Ki hoó bái? Mor bái o dustó buzurgó, Musa alaihissalatu wassalame zuta kúli félaiye. Ki kúli félaiye? Buijjó? Gótona lamba asé. Mor bái o dustó buzurgó, yíantu Musa alaihissalamore Allaye hoódde, "Musa, innani anallah." Añí de Allah. Direct Musa alaihissalamore Allah hotá hoiyé. Jibril no hoó, direct Allaye hoiyé hotá. Allaye hotábatta hoór baade Allah Rabbul Alamine Musa alaihissalamore poigambor banaiye. Ki banaiye de? Poigambor banaiye. Poigambor banai baade Musa alaihissalamore Allaye hoódde, "Musa, idhab ila Fir'auna innahu tagha, faqul hal laka ila an tazakka, wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, fa arahul ayatal kubra, fakazzaba wa asa, thumma adbara yas'a, fahashara fanada, faqala ana rabbukumul a'la." Ó Musa, Firaun ne kúda bekkún tuáñra dóñr dóñr, ítara zai tui dawot de goi. Ítara zai ki de goi? Namate. Dawot de goi. Musa alaihissalam ki de ki Allah? Namate. Abe kiyólla giyé de? Giyé de hoór Allah hoódde Firaun ne za. Ami goi Musa singo de zawa. Ami no mani faribo na? Faribo na? Zar goi re, zai goi re. Ó Allah, one zeto dodar goijjó, zai goi, zai goi, thík asé. Kintu, ore andar maze asól huzur, bibi tu baiccó, ore ela maze Firaunore zai goi dile, ar solore de ar bibire hone solibo, hone malibo. Mone mone hoódde zubane no. Mone mone hoileyo Allah aró goi fúne né? Aró goi Allah no mane né? No mane. Innallaha alimun bizatis sudur. Firaun to kiyó din Allah Rabbul Alamin zane. E Allah, e Musa alaihissalamor dilor maze, monor maze buzí diye zane. Musa alaihissalamore Allah hoódde, "Musa, tore kuwai lari di de, lari baloi, tor muntu fattór asé de, ibar maze bari mar. Fattór ibar maze bari maijjé de, ar fattór songa uri giyé goi." Hoódde arekbar mar bari, bari marar songe songe arekbar uri giyé goi. Hoódde arekbar mari, arekbar maijjé de, ar songa uri giyé goi. Hóbor ói giya. Tin bar hoiye, tin bar bade Allah hoódde, "Musa, arekbar mar mari." Arekbar maijjé de bóle, Musa alaihissalame lak gorí dhari miyan aicán ze ami zor sóge deké de, sair forossó bóle fattór bútore uggwá bóle gada, e gada ibar galor maze bóle háil taza ket. Háil ki ket de? Taza ket. Endilla Musa alaihissalame Allah, Allah, ar hoó no foribo. Nozollah. Ki hoiyé de Musare Allaye? Ó Musa, añí Allar ummot, zibáye sairgwá fattór bútore gadare háil kera bái fari. E Allah, ibáye baát tuáñre tui Firaunore deki de goi, tor bibire de, tor sóol zagore añí Allaye fali no faijjum na. Faribo né ki no faribo né? وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. دابة کا معنی ما يدب على الأرض، جو کچھ کہ زمین پر چلتا ہے، যা কিছু জমিনের উপরে চলে, Dui thénge soler, ek thénge soler, feçe soler, piçe soler, leze soler, mathaye soler, zine zoriba soluk, zetukkun mohlukat duniyar maze 40,000, 80,000, 18,000 mohlukat zetún duniyar maze asé, sompunno mohlukat beggúnore rizik deniwala kone? Amar dókka bái, Muhammad duniyar maze kisu kuri saá de. Ami beggúne hoó de, ہم سب کو رزق دینے والا کون ہے؟ Allah hai. Hon diba zabe rizik? Tóile aiyó bái, ze Allaye sair bosór battur bútore rizik di fare, e Allah ibáye Arkanottu daitto gorí, gotti gorí, ma baf tolai gorí, ar gor tolai gorí, dhon doulot tolai raikké de manúic ókkole, ter balok tarir bútore neri neri táki dóile, neri neri zodi Allar zikir gorí dóile, Kuran Córif fori dóile, Allah Rabbul Alamine gaibottú rizik diyóre, ar buzíyore fari no faribo na. Faribo né, faribo né? Ó banda, fukir ola no dóris, rilif ola no dóris, sára hári no dis. Hé, duniyaye tore rizik di no faribo, rizik do ya Allah. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Rizik diya hone? لا رازق إلا الله، لا خالق إلا الله. Rizik diya duniyar maze honikka asé né? Ó banda, rizik diya Allah asé né, mone goijjé de musolman óile. Ei namazor maze raitor 3 baze gúmottú uçí, muk no diyóre, sitantu sóbi bade, akis guri bandiba félai loiyóre, aijja mukor maze sura guwa loti, hé na? Fottí fottí baiké diri sór tukil loi, lain dóri tiyari óiye, fozor nomaz foijjé na? Amate foijjé na? Fozor nomaz no fore, zuhur nomaz no fore, asor nomaz no fore. Rizik dui Allah buli hoiba age, lamba siyar bazaror maze, somonir maze, rastar matá matá goli goli duanor maze, dua gori ban loi, dua gori alu loi, dua gori mula loi, dua gori mori loi, dua gori suana mal loi, kirisha kan manúic duan loi, kirisha kan dabai duan loi, musolmanor fua házar házar, matár maze tupi diyóre, tupi zara, tupi wala, bori wala, jubba wala, tosbi wala, miswak wala, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Allah, musolmanor fua, fala duanot, mula duanot, baiyanor duanot, dabai duanot, bazaror maze, somonir maze, sá duanor maze, sá bela, tolore bori ete, muhaddis bare musolmanor maze dak mare, حي على الصلاة، حي على الفلاح. Mosjid giyé de manúic ibare, "Ó, huzur, আমাকে একটু মাইক দেন না।" Añáre ekটু maik do na, beci gom lage, pura maik. Añáre ekটু do na, huzur. Incállah dibo, diya zaibo, diya zaibo. Ói, hé na? Ebbe sairi mikká, maikor awaz loi muazzin zare azan de, الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Allah Akbar, tuáñra dor, Allah Akbar, tuáñra dor, Allah Akbar, tuáñra dor, Allah Akbar, tuáñra dor. Ó duan bezor de manúic, duanor maze kamiyabi nai, kamiyabi loi tuáñra nomaz nai. Tottú zodi cánti faito mone hoó, azadi faito mone hoó, mosjid golai, mosjid golai, ói, muazzin zare dak marer, musolmanor fua, manor duanottú uçí, sairi hát asor nomaz foribálla mosjidot zai no fara. Fare na? Fare na? Ó musolmanor murubbi, fozor azan diyóre tui uçíyore, mosjidor maze nomaz foitto giyói, nomaz fori aiba de. Ere to tar babar basar maze ona tina nai, ola nai, banda nai, riling nai. Ekcor. Tui ziyattu boiyóre Kuran Córif foror, tor gañottu tor 15 bosór, 16 bosór, hoiccá fua, neri roiye de, ar tor dike de, gúmottu no uçé de, tor fuare nomaz foribálla, Kuran Córif foribálla, tui babe honodin dahá diyo na. Thík asé, bolo. Dahá diyo na. Ar rizik kuri hoi, balice bondure marbe. Bondure ki gorbe? Subhanallah, ta amra to buta mone hote ya. Sonar boinde ani sarai loi hote, wallah billah. Sedin amra sari boinde diye ya. Amra to nirjane khetre hote, he, lati mari niki marbe. Kela marbe? Namate. Kela? Rizik to namar de, rizik to ya hon. Namate. Hon. Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقتم كما ترزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. Allar nobir pak zubane formar, ó mor ummot ol, Allah Rabbul Alaminor uore zeén gorí biccác gorá foré, zeén gorí tawakkul gorá foré, zeén gorí borosa gorá foré, eén gorí borosa zodi tuáñra goittá buli, Allar nobi formatte, Allaye tuáñrare faik focúre hába ban hábaito. Hábaito de? Faik focúre hábai, hoilla hoilli, ittaiya ittani, battaiya battani. Hé, tutaiya tutani, bagaiya bagani, hawaiya hawani. Zetún faik focú duniyar maze asé, úne manúic goijjé na? No mate. Abe goijjé na? Zara baijan, zara baijan, lari baijan, bakka baijan, lal baijan, mor baijan, hoiyére, ono kissú maral, goijjé na? Ei, titir ham goijjé na? Emporesor ham goijjé na? Ezulukor ham goré na? Bikasor ham goré na? No mate. Rini wala buzé na? Tuki loi rini ki eri na? Thík na? No táki bade yó. تغدو خماصا وتروح بطانا. Ó kama kal, Rosule formatte, beinna bozor maze faik focú, luna lawa hailla gorí, nizor mattún eri giyé goi, guna laga zai, hé, lamba giya laga zai, modu soro laga zai. Allah jari di roko horo razi tuwai tuwai re, haiyore fet bora baiye baiye, guna la bura yore bahar maze sok, sok no bura de, fon no bura de, gura gura bura de, Allah foijjonto faik focú óile, adin nai bettón maze, gura la bura, Allah foijjonto ani farbe na miya. Pare na? اونچی اڑی ہوا میں برچک پر نہ بھولے، ان بے پروں کا ان کو روزی رساں بنایا۔ تنکے اٹھا اٹھا کر لائے کہاں کہاں سے، کس خوبصورتی سے پھر آشیاں بنایا۔ Ó Allah, faik focúre tui engori keri de kere failli, faik focúre Allah hábaiye né? No mate, hábaiye né? Faik focúre Allah keri de kere bátaye né? No mate. No foribo? Iya, iya, añí óilam de onorare faní hábaiya. Ana bái, onorattú thík gomor dúr zuta óibo. Zodi onora ekká lori no óiya, guri zaibo de. Bútore no guribo. Buzí faijjó né? Eto lori no guriba de. Lora óile añí to hoibo na, añáre hoibo na, añí lori zaibo de. Thík asé, iya, añáre zindigi diya. Iya, fai lora fai forikká. Incállah, bekkún no loribo. Fai no loribo, incállah. Fai focú óile, adin na, fet fori aiyóre, uno babu eni din loi, bahar maze sok no fura de, fon no fura de, solore, ullo gallo gal bala di hábai, solore fet fori de. Ene, ma baf duni zone, bukor tole, bazor tole, ere sór gunniyai, gunniyai. Raitor ekta duita baijje mottor, hoilla holli, gumot tuli, Hudar zikir gorer. Gorer naki no gorer? Hé, waz fúnai bade, raitor niri mari indi goro, dero sót, baro dero sót, siya bazor agar maze, ene, bilati gazor agar, am gazor agar, tula gazor agar maze, de surokor maze de, batta ditte maze de, guaijja guna maze de, gunjo na. Maze na? In ki gotte? Hé, unuri bolo hoto bole orni. پردۂ ہستی اگر سوزی بنارے لا الہ، از ما بہ پردہ بینی نور الا اللہ۔ صدائے قمری ہر دم بکوکو، بگو پشیمان درآید الله. Hoila hoile, andar maze kukuk kukuk gorí bak de din, kukuk kukuk gorí din, Allah, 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 Allah. Allah, Allah, zikir gorí, zikir gorí. Allah, Allah ki gorí de? Kuran mazé, Kuran mazé Allah forman, "وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم." Allah forman de, duniyar maze en hono jinis nai, zune Hudar zikir no gore, Allah tosbih no gore, ei na mogor buzi no fari de, buzi no fari de. Inara ki gorí fari de? Tóile bái buzi, Allah gari nike re bolte ku tuli giyé dóile, o Allar banda, hé? Sitang, Dhaka, Kumilla, Khulna, Borishal, Sylhet, Jessore, Monipur, Manikpur, hé? Sokoriya, Ikka, Halisora, Dulisora, Ramu, Koksabazar, Rengit, Pansara, ene Rabeta, Morisa, Kutbazar, Ukiya, Agagura, to Allar banda, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bangladecor musolman ókkole, sokor bari Rohingya ókkole muri duk de. Ó Allah, añárar góror maze bilding ókkol de tara. Muhajir, refugee, Allar banaiya salor tole zominor uore boi roiye de. E bole re, Allah Bangladecor manúic ókkolor dilor maze muhabbot dali di, Allah diyar rizuk ókkol. Añí onor góre góre aní aní foóñsai diba de. Allah diyar rizuk háiyore, musolman ókkol, sair zon sair koti gore 5 kilo din, Hudar zikir goródde na. Ó Allah, sair zone sair koti gore 5 kilo de, 15 kilo de. Dui tin zone zade gwal boni zaiyore, WY de, nisa tano de, nomaz no foriyore, góror maze dekte guzari de. Ó musolman ókkol, 7 foijor foijjonto Hudar rizuk háiyore, raitor 3ta bazi gumottu uri giyé de. Buijjó né bái? Há? Aha, tai buijjó né Allah abar. Añí ette honore yó. Ó bái, Allar uore zeddúr biccác gora fore. Ye Allah, ye ar bái, mana baba, ye ar to iman. Allah ye saite buli ar karon mani mani buli saito na. Na ase. Longca tole, ar gór gura gere bútore, fulic tole, Allah more dóre, ele dóre, baite baite de. Allah ye to bazare, e zaga baine de. Ani bade mor bái, tu to logo, ani bade yo. Ye Allah ye hoto to waite no rakhe. Arkanor maze apel angur no dihi, Arkanor maze besi no dihi, Arkanor maze fol no dihi. Ó Allah, illa illa. Dimagor tu bati tu dihi. Ki to? Ye Arkan gura gura, Arkan aga gura biya kon, ye mata bati de bal, fari bal, fari bal, bati bal, bal, bal. Ye baki to mile de Allah. Ha? Allah en gori rizik kala lage. En gori rizik kala lage. Allar banda kene, Allar bora berani, bora berani. Allar ki bora berani. Rizik doiya hon? Allah. Rizik hon de bái? Allah. Ai, Allah, Allah, Allah. Hoile aijja manúic beci hísabe aijja wá buli. Añárar góror maze ar karon tun zale ne? Nam asé. Karone tun ore bad hoto de, dui otto beinna bái, ena baze, aijja gom ore baze, ena. Aha, beinna baze, 11ta baze nite na, mane namaz izu na. Etor maze bair gorba foinne arai bujji de batun bekkun loi, ane, hala hala, hasa banga, iga maze kumre dale diye, kumre tu tu hoi dekhe. Diba ebar de hoi dekhe na, tu jai da har, haire kumre muta jo, ek gora dui gora na habar, etor maze, fua koi, koi bat khaire, bari isi bari dinge de re. Ite baro ete boiccé de, ita tun ere din, ar to kuri boi ahe belar. Ite, goro goro lage de tu, tu. Namazi. Namazi diye kuri goro bahare. Namazi. Ha, ki? Bát kha, bát kha. Bát kháte time maze. Soman háiyos, ruti háiyos, biskut háiyos, sá háiyos, sonabut háiyos, sumusa háiyos, há? Bát háiyos, iya, bát háiyos, báre diye de, ar tamma tara kissú no dei na di, e dud dud jero de to, ar do bát diye de hana gala, tuáñr are buji du, ar tu holla bulle ki, tu dao di kai no bayu, e hoile kure, e hoile. Kure hoóde, ó girostor fua, ar tui morot asé, honni? Honni? Gura taile tuáñre fariba de. Cítkale baf maite, bum maite, cítor maze, aijottor maze, ku, ku, ku mati. Tui none uçiyóre, more fara fara dili de. Sinna lagillah hoi, ana? Ella gori cúndor gori tuáñr góror maze, ella lalon palon hoi de gua kun. Tor ma bafe de tui ete, more dine dui thaim dui thaim fume baf de gua kun. Ella kure aijja tui girostor fua, e dawot de kena lage dile, nimok harabi óibo na. E hoi, bát hána bad di, girostor fua e dai dikka, tui zagoni no zagoi. Zagoni na? Zagoi. Ó, ar kama musulman loi zure la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalima hoiye musulman loi, kure foijjonto bad di di, girostor fua e dai dikka zagoni dile, añí dóro uggwá giros asé na? No mate. Hono giros? Namaz asé bái? ہمارا گرست کون ہے؟ اللہ ہے۔ Añárar giros asé né? Muazzin babe mosjidor maze azan di diba, ar girostor fua. Iba aró fua de. Girostor fua e, fojoror maze azan der, zuhuror ottót azan der, asoror ottót azan der, mogoribor ottót azan der, ecar ottót azan der, de thaim. Ar ekzon zodi Sat zone silottú, tas kelattú, volleyball kelattú, futbol kelattú, kálun kelattú, mula, mula besa, ban besa, suwari besa, alu mula besa, dawai besa, nanan kisimor duan besattú, añí ette hone uçiyóre, zuhuror sair rakát, asaror sair rakát, mogoribor tin rakát, ecaror sair rakát, fojoror dui rakát, namaz foribolla Allar góror mosjidot zai fari dile, kunuttú bara horam óilam na. Kunuttú bara horam óilam na. Allah Kuran Córifot formar de, "إن الإنسان لربه لكنود." Allahu Akbar. Ente nimok haram óilam na. Hái hái, gorib ki? Sor hái hái, mosjidot gúm zar de manúic. Há? Aijja añára tuáñra dangor diya fare na? Hobe? Namaz ba. Bairu tuza fare na, moiru tuza fare na, alula tuza fare na, zuhuri halisar guda mane zalma tuza fare na, namaz ba. Fare na, mongu tuza fare na, buri tuza fare na, bacca tuza fare na, gacca tuza fare na, há? E cúndor gori, kissú no gori bade. Allah Rabbul Alamine hábar de zaga iyanor maze banda, Arkanor maze foijjilam de musolman namaz, aijja tuáñra namaz beci de homi giyói. Homi giyói, homi giyói, beci óiye, beci óiye, hom óiye. Allahu Akbar. Babi to, babi zan óiye, babi to, babi zai. Aiyó, aiyó, waz aiyó. Musa aláihissalam Firaun ore giyói. Inna sharka mojdi aste aste. Firaun ore. Há, Firaun ore giyói. Firaun ore zai bade, ó Firaun, tui bole Allah no, ar tui bole Allah asé. Haram asé. Mane, tui kissú bole bosór ki Allah mane no? Há, namaz. Aré bála ói. Aré bála, aré kúda no kúda cúda. Musa yó to Firaun. Tui to baáre zos. Namaz ki zos? Baáre zos, Allah na. Namaz. Há. Ite bole kúda. Ite bole ki? Ite bole kúda, amar ki baáre zos to mor bole baáre. Tui to bakka bole. Tui ki bole? Bakka bole. Ar tui bole Allah asé, ziba zok de háibo. Namaz bái. Namaz bái. Ziba zok de háibo. Tamam duniyar mahluk asé, beggún ore hába diba Allah. Beggún hába diba Allah. Lamba hotá no hois. Lamba hotá no hois. Há? Musa aláihissalatu wassalam. Zomanar maze jadugiri beci. Ki beci de? Jadugiri cílo na? Jadu ka mana batil ko haq ki surat mein numayan karna. Buzí faijjó né? Batilore hókor surotor maze dahái don. Maiyafua uggwá maiyafua no óiya. Ibáre maiyafua banai dahái, maiyafua dóri gori dahái. Batilore hók gori dahái don ibá. Ó, maiyafua ibá. Tiañ dóre no óiya, tiañ no óiya, tiañ dóri gori nela dahái, jadugor ókkole. No mane? Ibá hoóde jadugor. Musa aláihis salamor zomanat jadugori beci. Allah Rabbul Alamin yó, ami ói Musa aláihis salamore jadugiri de batil goribar de illa kemota loi, illa mujiza loi nobi banai fathaiye. Musa aláihis salame Firaunore buzai diyé, saiye no mane na. Hoóde, সাংবাদিক করে টেলিভিশন করে দিন না, মানে, ওরা আর তো বেশি আছে, ফেরাউনে আছে। Ar bóle tor bóle mukabela óibo, tui zitile tui to babi dibi. Tui zodi no, ar asbe. Amar de. Thík asé, Musa aláihis salam hoóde mukabela goró. Mukabela goró buli hoi. Hotá buzí ni? Amar buli hotá kala, buzí no. Beci deri óile ki gori dibo de? Amar buli hotá, inshallah. Amar bái, mukabela goríbolla bilahér Feraunor zomanar zedún Feraunor decór maze jadugor ókkol asé, beggún aiyé. Ekzon duizon no, hodún? Beggún hodún? 70,000 bóle. Hoó de? 70,000 jadugor ókkol beggún aiyé. Dai bade illa dór ekkán mudaror maze, bilor maze, duniyar manúic beggúnore saibálla, jadugor ókkol loi Musar mukabela saibálla beggún aiccé manúic. Feraune bildingor uore cúndor gorí beggúnore bukor uore daran gorí uore tuli sai diya. Yalla, ar bukor uore beggún, ella gorí beggúnore bukor uore sai diya. Uttara jadugor beggún aiccé, Musa aláihis salam giyé. Giyé de na giyé. Zai bade, Musa aláihis salam jadugor ókkol, "Ó Musa, tui felabi né naki, lari tor age felabi naki, añára felaiyum age?" Musa aláihis salam hoóde, "Bola, ar to tuáñra age felo." Félai diyé tará. Félaibar hoó de félai de. Ó Allah, 70,000 jadugor ókkol lari félar fore 70,000 háf ói giyói. Hoó de? Ine baf fán fán, ong fán fán, sul fán fán, guru mata fán fán no. Zobordós fán fán boni giyói beggún. Uggwá Azarab, uggwá Alanzarab, uggwá Zourab, uggwá Aniya billa nanan kisimor jadugor ókkol afun beggún lollola, sótor dóri boidanor maze, boi tole ar tole ar kori ni. Ikká mare jakka, ikká mare sótor tule, ikká engore, engore. Musa aláihis salam adar óile Allah no, insan iba, Musa insan Allah. Tawa. Insan óile iba tui tura bóle ekka ekka aibó no aibó. Edún jadugor, tura jadugor ókkole, eren bilo, filo mail Allah dekí, Musa aláihis salam to ekka ekka dórai giyé ói, ekka ekka ki óiye? Dóranor songe songe, mor bái hozorot, Allah Rabbul Alamine asmanottú ayat nazil gorer. Musa aláihis salam Allah hoóde, "Ó Musa, قلنا لا تخف وألق ما في يمينك." Ó Musa, no dórais, no dórais. Tor dán átor maze asé lari ibá, bismillah gorí féla. Allar modot táke laibo na? No mate. آتے تھے آسماں سے بہر مدد فرشتے، اللہ میاں کرم سے، اللہ میاں ہمارا۔ ایمان کی تھی قوت، اخلاص کی تھی برکت، ایک ایک ہزار کا تھا ایک جوان ہمارا۔ سالار قافلہ کے نقش قدم کو توڑا، گمے جو وادیوں میں اب کارواں ہمارا۔ Ó Allah, ó bái, imanor maze zodi borkot táke, zar ham maze eklas táke, e Allah Rabbul Alamine eklas ola maincór dilor maze zodi eklas táke tóile, Allah Rabbul Alamine manúic íba ekzonore hottó azor mukabelar maze zitai fare de íbar nam Allah. Faribo né ki no faribo? Na, o bái, nauzubillah, summa nauzubillah. Firaunor mukabelar maze Musa aláihis salatu wassalam ekzonore zitai de, e Allah íba ehón asé né mori giyói? No mato ba? Asé né bái? آتے تھے آسماں سے بار مدد فرشتے، اللہ میاں کرم سے، اللہ میاں ہمارا۔ Ze Allah Rabbul Alaminor torfóttu modot aicó, hé Allah Rabbul Alaminor torfóttu forishtar modot aicó de, Allah Rabbul Alamine modot di felaicó de. Allah formadde, añí Allah íba ehóno así. ألا إن نصر الله قريب. Ó banda, Allar modot beci asé, Allah beci faribo na? Abe no faribo? Musa aláihis salamore Allah ki hoiye? Tui waz cúru de naki cúru de? De, de, de. Bismillah, oi ki bela? Lali bela re, wake wake. To Allah bái. Ar wa. Asim Hatim aicce douror maze, Dangurattú Furi mas, ene? Furi mas, gulla mas, bol hatta to, to tai gil gudi no lame? No mate? Lame ne? Aha, e bosór hái no pari. مگر آخر غلامی کر بامرون کبھی نہ آیا۔ تیرے بالا ہوئی محمل بجی گھنٹی جدائی کی۔ Ó Allah, ó Allah. Maiya baf ókkole faidot fani lagiyé de. Faidot fani lagiyé de, meca dóra loi. Ki dóra? Meca dóra, sino dóra? Eta dóra, kuar dóra, bana dóra, buli. Eta mehndi kuar to. Na? Hé. Meca dóra fani lagiyé. Faidot fani loiyé de, dóra ye furaiyé. Ki furaiyé de? Dóra furaiyé. Zerba bole ki fura mikká, dóra ekkán dór mikká, dóra fura loiyé de, bismillah buli keñi loi maze, dóra tolottú faidot fani bazi de, ful ói giyé goi. Ki giyé? Ful ói giyé goi. Amar ze azan fani zaibo na? Namaz doa. E somoi de boi boi hoódde, مگر آخر غلامی کر بامرون کبھی نہ آیا۔ تیرے بالا ہوئی محمل بجی گھنٹی جدائی کی۔ Dóra furaiyé de fani aibó to zen, zerba ye Allah ba, tola feri giyé goi. Ana, ó, karon Fuaindor mar cúna giyé re, cúna giyé foijjonto beci, tolor maze abar di de. Forikká Allah, ar cúndor gori, ar gori bal mari furai di, dal mari batte Allah. Are bái, hajja furai di, dala dilo bekkún badi, basta gori furai di. Zon tolani riri gori belai, baiyan tala belai, baiyan tala belai, baiyan tala belai. Abdul uçí re dal niti óiye, haibar niti dal. Haibar to ini karon maze, تیرے بالا ہوئی محمل بجی گھنٹی جدائی کی۔ Dóra tola dóri giyé goi, dóra bani giyé goi, bani giyé goi. Abar daitto re, guduri guduri. Manzil dala dala, dala dala, dala. Abar da. Hé, na pura, indi gilali, kurali, di amali korbi. Tumra ni bare jubare, fundi kaza, jubare, jai re. تیرے بالا ہوئی محمل بجی گھنٹی جدائی کی۔ Ó Allah, juda gene gori felali, juda gene gori felali. Ar ota kabi no boliba, inshallah. Ar bái huzur, Musa aláihis salatu wassalam ore Allah hoódde bari. Ene, mas sai dile wa. E dub no wa. Ruwa kura dano ful hái hái re. Lame de mas un re. Yián de mani badminton yián tu durgo buai, saigo buai, nui kam buai re. Mas dóri wala no sai ara. Ziyom mai sai buai, ziyom mai dub buai. Yián hata maze, ainna uggwá eto mikká zaiye no, engori ga gori ere, ore, dugo tocce no diye, mas dun engori thap, thap, thap mari mari fainna mari no re. Namaz hái no re. Mas dun dula dula lage mas ani bala. Acha, acha gori tai, ei haila ga ki gori? Mane baba ase, mane ma ase. Haila ga ki gori? Kella haila kodu bala, gori ani bala, ar ase dugi bajjo. Acha, haila ga ki gori? Kodu mari, o dula bala, o dula lage, sakka lage. Zor lagi uçbe, abar iye, fainna ba hate niki agun uçan uçbe. Zendilla, fainna be mas lame dure, kapta gili gele. Ottur ador Ferunor jadugor okkole lolor adde wa, foto duri fakka de wa, dor dora boi de. Umbiya kule Musa alaihissalam lari bela be goti goti. Musa alaihissalam lari apuni ore, abar bole lamar falla meri. Abar lamar falla hoó de? Meri. Uore falla bole, Ferunor bilding or uore mata. Engori de. Engori de. Ere dura bái nei, ki bái bái? Bái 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 bái. Zedur uttor alo bola, abo kola, jadugor kola, abo kotumur ar umbiya kule bola. Musa alaihissalam ade bola. Uggwá, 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 gilti, gilti, beggún gili. Ki ze? Beggún gili, fenna ore, ki ze ore? Namatuwa. Zamai gor bari, ek gor maka do barabar kula. Abe, ki ze bolla? Namatuwa ki ze bolla? Zamai gor ore ki giyé? Munda ka mujidi ki giyé, Koksbazar? Na buzze? Ere gor bái bák kebe buli saidde, ere gari jam ói giyé, tar nafara ói giyé de, aiyé de, uiththé de, asó de, foóñsa de, 3:30 baijjé de. Ere mazé hoikká bát hái de, hoilla fulla giyé de, no zola de. Fito gor de, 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 gari, buk ar beci lage buli, kutu ar kutu lagi di. Lagi ro, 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 ro. Bák kebe la. Hala mala to bát no lagi, beci lagi de. Ói, tulo bát nai, ebar zamaire bát nai, hó diya sorom. En nomaz sorom ói giyé bái. Kiya zamai hó diya, hó kucir fir. Ar kucir fir. Na, zamai beta, beta, bari giyé de, durai de boro.